السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen akkit ma tellam, ansuf yes-wen di tedwilt-ayi. Asarag n wass-ayi ad d-mmeslayeɣ ɣef النظافة الحقيقية والتأثير السلبي الاجتماعي i d-yettilin deg les relations sociétales, imi ad yeffeɣ uqcic-nwen, donc llan wid yeɛni ttأثiren fell-as d'une façon négative. Donc ad d-fkeɣ iwellihen pour les parents, pour les enseignants, pour qu'ils puissent donc communiquer l'ensemble des conseils, des orientations éducatives, instructives, yeɛni pour les enfants, pour les élèves, pour qu'ils puissent yeɛni les orienter dans la bonne voie. Iwakken yeɛni iselmaden, les enseignants, الأساتذة، المعلمين, yeɛni ad ssawḍen yeɛni iwellihen yeɛni u ad qewmen yeɛni abrid ideg yeɛni yetteddu unelmad. La même chose donc pour les parents, pour qu'ils puissent donc yeɛni se rendre à l'évidence, iwakken yeɛni ad d-cwalen ɣef kra les dangers ttilin deg berra, imi nutni llan deg uxxam, surtout les mamans, elles ignorent yeɛni kra n leḥwayeǧ ttilint deg berra. Donc c'est bien yeɛni donc toucher un mot, yeɛni ad d-nemmeslay akka kra iwellihen, iwakken yeɛni donc elles seront bien, elles vont encadrer le sujet, yeɛni aqcic-nsen, donc ad ɛelmen d acu yeḍrun yeɛni di berra. Donc deg umeslay-a kayna peut-être l'enfant donc il cache certains détails, mais donc les conférences-ayi d lɛali-tent iwakken yeɛni ad d-cwalen lwaldin. Avant ad kmunsiɣ f nnaḍafa, le premier conseil ara d-fkeɣ, lwaldin, weṣṣit arraw-nwen ur d-ssaɣen ara agarru n ddexxan, ur d-ssaɣen ara ccemma i leɛbad yeɛni di berra. Ayɣer? Ɛla xaṭer yeɛni le toucher ixeddem waḥid le cerveau, الحواس الخمسة akid xeddmen waḥid le cerveau. Imi yeɛni ad ituci, yezmer ad yettwaften. Ad s-yini iwacu leɛbad ttkeyyfen, iwacu ttcummun. Donc il peut le faire un essai, un essai, c'est-à-dire ad iḥawel yeɛni ula d netta daɣen ad icum, ad ixdem la cigarette yeɛni deg uqemmuc-is. U anect-a-nni yezmer ad yettwaften, yeɛni ad iger le pas, u ad s-teqqel c'est une addiction. Donc aggradation, donc un essai, deux essais, trois essais, à l'abri, en cachette, souterrainement, s twaffra, yeɛni bla lɛelm n lwaldin-ines, et mbeɛd ad iqqel addict, yeɛni sans qu'on le sache, sans que les parents le sachent, et puis daɣen les enseignants ad ilin yeɛni vraiment des victimes, neẓẓar yeɛni deg les écoles, deg les lycées ḥacakum, donc plusieurs yeɛni élèves fument, prennent de la chique, et puis voilà, donc les enseignants ils sont dépassés, les parents peut-être ur ɛelmen ara, donc lɛali ce genre de conférence, de sensibilisation, d'orientation. Ce sont yeɛni des conseils préventifs, iwakken yeɛni d awellih, iwakken yeɛni ad d-cwalen lwaldin, les enseignants daɣen, ils vont s'acharner deg les conseils, deg ttawɛiya, من باب التربية والتعليم. التربية yeɛni c'est bien ad ddmen akka 10 minutes yeɛni deg lcours-nsen pour faire yeɛni de la morale. Bon, bref, ad kmunsiɣ deg nnaḍafa. Nnaḍafa tebḍa ɣef sin yeḥricen, deux rubriques, yeɛni deux axes, sin lmaḥawir. Le premier axe, ad iniɣ النظافة الخارجية. Aqcic-nwen ur ilaq ara ad ileɛɛeb deg imukan n diri. Anda, par exemple, llan les égouts, ḥacakum. Ce sont des contaminants, ce sont des agents pathogènes, les prions, les mauvaises bactéries, les microbes, les virus, et cetera. Tesɛim daɣen, par exemple, les lieux anda i llant les boissons alcoolisées, donc les boissons alcooliques, zemren ad ddmen les bouteilles-nni, ad tent-rẓen, matalan, ad leɛben deg-sent. Par exemple, ad ddmen akka yiwen, kkaten akka yes les pierres, zeɛma question viser, et cetera. Et puis voilà, bac ad tent-rẓen kan. Mais lfetna anda i tetteddu, peut-être ad taf une gorgée, lfetna tettucci, balak hzat, bɛid ccer, ɛla kulli ḥal. Ad qqlen ad ttuɣalen daɣen ad ttessen. Donc, من باب yeɛni النصيحة والتوعية, ur ilaq ara ad leɛben deg yimukan-nni. Iwacu? D amkan yeɛni ideg ttreyyiḥen, voilà, les addicts yeɛni en alcool, hein, donc imukan yeɛni anda ttessen yeɛni at n lxamra-yi, wid yeɛni itessen, yeɛni ad ten-iṣeffer Rebbi, ncallah, deg la voie addictive, deg les conduites addictives. Ncallah, yeɛni ad uɣalen ar ubrid n tafat, abrid n Rebbi subḥanu. D acu, ḥader qbel ma tender, akken i tutlayin s teqbaylit. Donc ur ilaq ara yiwen ad ilɛeb seg tmes di temẓi, ur ilaq ad iḥfeḍ awalen-aya. Donc tesɛim نظافة المكان, tezdeg yeɛni umkan anda yetturar uqcic. Tesɛim daɣen nnaḍafa daɣen n lǧetta, donc lǧism-ines, lebden-ines, ilaq yeɛni ad t-inḍef. Tayi d nnaḍafa d lɛali-tt, النظافة من الإيمان. Donc, deg lḥadit n Nnabi عليه الصلاة والسلام, الطهارة شطر الإيمان. D azgen, yeɛni, di liman. Liman-nni, yeɛni, vraiment yeḥwaǧ, yeɛni, nnaḍafa s waṭas. U donc, nnaḍafa-inu ilaq, yeɛni, ad tt-nessen. Yeɛni, deg lbab-ayi daɣen, ittekcam-d, yeɛni, tamsirt ay kun-d-fkiɣ, yeɛni, di lḥadit-aya. Tesɛim daɣen nnaḍafa, yeɛni, n llebsa. Yiwen, yeɛni, ad yissin amek ara d-yetturar. Mačči ad yetturar ad d-yuɣal lqecc-is, yeɛni, xemjen s waṭas. Donc, ilaq ad yeḥfeḍ, yeɛni, ad ittsayas, yeɛni, iman-is, ur ixemmej ara, yeɛni, akka i lqecc-is. Donc, ça, c'est bien daɣen, aqcic ad yeḥfeḍ, yeɛni, tezdeg, yeɛni, si temẓi. Tesɛim donc les trois. Ad d-ɛawdeɣ, yeɛni, tid nnaḍafa lxariǧiya, tezdeg umkan, tezdeg n lqecc, tezdeg, yeɛni, n lebden-ines. Tlata. Tura ad uɣaleɣ ɣer nnaḍafa ddaxiliya. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Yenna-yawen-d Ṛebbi lɛalamin, ḥafḍem f ṣṣeḥḥa-nwen. Donc, seg nnaḍafa ddaxiliya, tesɛim nnaḍafa الأعضاء الداخلية. Par exemple, imaginez tura nekki, je suis en train de vous faire des conférences, je suis en train de vous communiquer des conseils. Admettons belli aql-i, matalan, bɛid ccer, lliɣ ttcummuɣ wala ttkeyyifeɣ. Mbeɛd, ça m'est arrivé, sɛiɣ un cancer, donc développé via les molécules, donc, toxiques, résidant dans la chique ولا dans la cigarette, uɣal la langue-inu endommagée, tehlek, yeɛni tuḍen s waṭas, la mâchoire-inu, daɣen c'est la même chose, j'arrive pas à bien articuler, je peux pas communiquer, d acu ad yuɣalen, je peux pas faire des conférences, je peux pas communiquer deg les cours-inu, ni autant que conférencier, ni autant qu'enseignant, ni autant que chercheur, ni autant que n'importe quelle personne ne peut rien faire asmi ad yili, yeɛni, yuḍen, yeɛni, uqemmuc-is. Sauf tura ma yella yessexdam daɣen ifassen-is. Tura ma yella daɣen yessexdam daɣen lḥaǧa, teshelk-as daɣen ifassen-is, par exemple, ɣer ifassen-is, ilɛeb s tmes. Mbeɛd, donc, ifassen-is, il peut pas les manier, ur yezmir ad ten-yessexdem. Par exemple, c'est un chirurgien. Ur yezmir ara, yuɣal-d c'est un chirurgien, ifassen-is brûlés. Donc, il peut pas les faire travailler. Donc, ad ten-yessexdem, yeɛni, di leqdic, deg uxeddim-ines. La même chose. Donc, yiwen ad iḥafeḍ f ṣṣeḥḥa-s. Tesɛim bezzaf les colorants deg la limonade, waḥed les jus. Il faut pas en abuser. Le café noir, diri-t i uqcic ameẓyan. Même pour les grands, il faut pas en abuser. Yiwen ad ikesser deg la caféine. Le café noir, il est très nocif, yeɛni, pour la santé. Il faut pas en abuser. Tesɛim un café par jour. Pour les petits xaṭi, de préférence, il faut pas, yeɛni, ad tessen le café noir. Il faut le voir avec des spécialistes en la matière, yeɛni, pour s'informer davantage. Iwakken, yeɛni, ad tesɛum isallen, yeɛni, encore plus, avec plus de détails, donc dans des conférences, yeɛni, bien orientées sur le café noir. Mbeɛd, waḥda, question d'âge, hein, la conférence, il faut qu'elle soit précise, hein. Par exemple, imecṭaḥ, les jeunes, les grands, et cetera. Les femmes enceintes, il faudra qu'on se focalise là-dessus. Voilà. Bon, bref, hein, ce n'est pas le sujet. Donc, tesɛim nnaḍafat al-aɛḍa, donc, ur yettkeyyif ara, ur yettcummu ara, tesɛim les aliments naturels. Par exemple, yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, ucbiḥ n Nnbi, taẓallit d sslam n Ṛebbi fell-as, اتقوا الأبيضين, lmelḥ, waḥid sskeṛ. Donc, tesɛim sin-ayi, ur ilaq ara yiwen ad ikesser deg-sen. Diri-ten s waṭas, yeɛni, i tfekka n bnadem, yeɛni les organes i yellan, yeɛni, di lǧism-ines, ttḍurrun, yeɛni, ṣṣeḥḥa n bnadem. Donc, il faut pas yiwen ad ikesser. Donc, il faut pas en abuser. Tayi d ṣṣiḥat al-aɛḍa. Tesɛim daɣen tezdeg n yiles, awalen n diri. D acu i d-yenna Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim? وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. D acu i d-yenna daɣen Nnabi عليه الصلاة والسلام di lḥadit-ines ccarif? اتقوا النار ولو بشق تمرة، فمن لم يجد فبكلمة طيبة. yeɛni ucbiḥ n Nnbi, taẓallit d sslam n Ṛebbi fell-as, iṛebba-yaɣ, yeɛni, f wawal n lɛali. Ur ilaq ara, yeɛni, yiwen, akken neẓẓar, yeɛni, di tmetti-nneɣ, dans notre société, deg lmujtamaɛ-nneɣ, yeɛni, aṭas n medden, yeɛni, ttsubbun Ṛebbi subḥanu, ɣufranak Ṛebbi, yeɛni, ɛiyadan billah, awalen n diri qwan, yeɛni, deg yilsawen n lɛibad. Asmi ara, yeɛni, nleḥḥu akka deg ubrid, nettmeḥsis akka, yeɛni, awalen n diri, yeɛni, dans les échanges, les propos, yeɛni, n medden, ɛiyadan billah. Uɣalen medden la deg ubrid akka i ttmeslayen, yeɛni, s wawalen n diri. Awalen n diri, diri-t. Ur ilaq ara, yeɛni, yiwen, yeɛni, ad imeslay awalen am wiyak-ayi. Donc, voilà, faites attention auprès de vos enfants, mi ttxalaḍen. Llan bzaf n laḥadit, ɛla kulli ḥal, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, maca ad kmusiɣ, yeɛni, deg yiwen, yeɛni, yettwassen di Leqbayel, ddu d umcum ad tcummeḍ, ddu d useɛdi ad tseɛdeḍ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ɛla kulli ḥal, daɣen iweṣṣa-yaɣ deg bzaf n laḥadit, i wakken, yeɛni, yiwen ad ittxalaḍ, yeɛni, leɛbad n lɛali, yenna-yak: مثل الجليس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك, win, yeɛni, iteddmen lmesk, إما أن يحذيك, meɛna-s ad k-d-yefk, يعطيك, وإما أن تبتاع منه, meɛna-s atan ad tḥefḍeḍ leḥwayeǧ ɣer ɣur-s, atan ad tesriḥeḍ ɣer ɣur-s leḥwayeǧ lɛali, وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير, tura nafix lkir, yeɛni, d amdan nniḍen, nafix lkir, meɛna-s winna s wacu irennun abeḥri i tmes. إما أن يحرق ثيابك, swa ad iserɣ, ad k-iserɣ yakan, وإما أن تجد ريحا خبيثة, yeɛni swa tḥefḍeḍ ɣer ɣur-s leḥwayeǧ n diri, neɣ, yeɛni, atan ad k-yessehlek. Ttḥadaret, ɛelmen belli anect-a yekcem, yeɛni, min bab lǧehl, yeɛni, wid, yeɛni, ur yesɛan ara tamussni iwenɛen, yeɛni, di zdaxel-agi, yeɛni, n tnefsit-nsen, yeɛni, tteddun di ṭṭlam. Même si, yeɛni, sɛan akka des yeux, allen, yeɛni, ẓẓaren, ttwalan, yeɛni, ttmuqulen deg-sent, maca, yeɛni, atnan, yeɛni, di lǧehl. Yenna-d Ibn Lǧawzi, رحمه الله: اعلم أن الباب الأعظم الذي يدخل منه إبليس على الناس هو الجهل. Yeɛni, Iblis, cciṭan rrajim, yeɛni, yettprofiti, yettkecam, yeɛni, di lǧehl, yeɛni, i sɛan leɛbad. Donc, ur ilaq ara, ur ilaq ara, yeɛni, yiwen ad iqqim, yeɛni, s tektiwin, yeɛni, ilan berrikit-tent di wallaɣ-is. Donc, ilaq, yeɛni, ad yessen, ad yernu di tmussni, tamussni n ddin, tamussni, yeɛni, les recherches scientifiques, anect-a i wakken, yeɛni, ad wenɛent tektiwin-ines, u ad iddu deg ubrid n tafat n Ṛebbi subḥanu. Yenna-d Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam daɣen, الوحدة خير من رفيق السوء. Lmeɛna-ines, ma teẓriḍ, yeɛni, imdukal-ik diri-ten, السلام عليكم ورحمة الله, tjebdeḍ iman-ik, yeɛni ttḥadar ad txalṭeḍ, yeɛni, leɛbad n diri. Donc, nniɣ-awen, tesɛim tezdeg n leɛḍa di zdaxel, tesɛim awalen, tezdeg n yiles, awalen ara tessufɣem, ilaq ad ilin lɛali-ten, waḥid daɣen tezdeg daɣen n wallaɣ. Allaɣ-nwen ay aytma, ilaq ad tegrem tiktiwin, yeɛni, ilant, usant-d si ddin, ddin n lislam lḥanif, والحمد لله على نعمة الإسلام. Donc, waḥid daɣen tamussni, les sciences, ilaq amdan ad iɣer. Nekkni aql-iken tettwalam, yeɛni, les dessins animés d les films. Aṭas i ttferriǧen, matalan, ad ken-d-fkeɣ amedya, les films hindous, ɛebden laṣnam. D acu ara tḥefḍeḍ, yeɛni, deg lkefra n wiyak-ayi? Tesɛiḍ, par exemple, des documentaires, par exemple, d lɛali-ten, llan de bons dessins animés, xtarem-d les bons dessins animés i warrac-nwen, xtarem-d les bons films, i wakken kan, yeɛni, ad tḥefḍem leḥwayeǧ n lɛali. Ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ lweqt, mačči, yeɛni, s les films, yeɛni, n lekfar-ayi, ideg, yeɛni, llant lfetnat, yeɛni, llan isallen n diri, llant de mauvaises images à regarder. Les images ttkecament ar wallaɣ, donc il faut faire attention, hein. Donc, ayen i tettwalam, ayen i tettucim, ayen i tesraḥayem, akkit, yeɛni, les cinq sens, donc, jemɛen l'ensemble des informations, akk le cerveau, donc, ttḥadarem allaɣ-nwen ad yeččar d tiktiwin, d les images, yeɛni, d laḥasis, waḥid leṣwat ay tessalem akka n diri. Donc, de préférence, yeɛni, ad tmeḥsisem i leḥwayeǧ lɛali, u ad txezzrem leḥwayeǧ lɛali. Pour les parents, donc, choisissez les bons dessins animés à vos enfants. Nekkni, yeɛni, di la génération, nesɛa les bons dessins animés. Bon, je dirais, ça va, hein, ça va par rapport, yeɛni, à la génération de maintenant. Iwacu ttferriǧen ɣir ابن الشيطان، أبناء الشيطان، فواكه الشيطان، قوة الشيطان، السحر، الشعوذة، العنف. Tesɛim yiwen dessin animé, je l'aime pas du tout, hein. سيف النار. Bon, j'aime pas citer les mangas, mais pour les parents, j'espère bien, donc ils vont pas chercher les petits, يعني, à le regarder, mais la majorité ssnen-t. Pour les parents, ferrǧem le dessin animé kun d-hedreɣ, سيف النار. Juste kan ad iwet deux fois ولا trois fois lɛebd-nni ad iṭercik d idammen. Sseḥfeḍ-ten lɛunf, yeɛni, i warrac imecṭaḥ. Donc il faut faire attention en ce qui se relève, يعني, de cette influence négative. Bon, tesɛim donc tezdeg n wallaɣ, ad ken-d-rniɣ daɣen tezdeg nniḍen, tezdeg n wul. Ur ilaq ara lwaldin ad ggen lkerh, tismin i warrac-nsen. Par exemple, ad s-inin, ɛas, ɛas d acu i d-iwwi di tcekkart n lǧar-ik, d acu i d-yeqḍa, wala par exemple, d acu ixeddem, d acu d waya. Donc, il faut faire attention, yeɛni, d acu, yeɛni, الأحاسيس, les émotions i iger, yeɛni, uqcic, yeɛni, di wul-is. Balak ikerreh, donc, kkes-as lkerahiyya. Lwaldin daɣen ur ilaq ara ad d-beynen, yeɛni, belli atan tella teɛdawit, yeɛni, di wulawen-nsen. Yeɛni, yella lkerh, ttḥesden lɛibad, ttɛassan lɛibad, ikkel les sensations négatives, ikkel ilaq, yeɛni, ul ad yili d amellal, yeɛni, ad yili d winna yettḥibbin lxir, d wid, yeɛni, yettseddiqen, yeɛni, d wid, yeɛni, yettxemmimen ttexmim lɛali. Ul, c'est très important, yiwen ul-is, yeɛni, ad yili yebna ɣef tafat, nnur n Ṛebbi lɛalamin. Donc, tesɛim rebɛa-yi i yerzan, yeɛni, النظافة الداخلية. Tura ad nɛawed f tta'tir daɣen الاجتماعي, les relations sociétales. Ur ttaǧǧat ara arrac-nwen ad ten-iceyyeɛ yiwen di berra, ad s-d-iseɣ agarru n ddexxan. Ur ttaǧǧat ara ad iruḥ ad s-d-iseɣ ccemma. C'est une influence. Netta peut-être que la voie addictive, yeɛni من باب الإدمان. Asmi ara d-iseɣ akken i ccemma, ad s-yini, iwacu ttcummun, d acu i txeddem Kungu? Ad s-yini, wellah ar d-jerrbeɣ s ttwafra. Peut-être ad iqleb ad yesɛu 1000, 2000, iruḥ ad tt-id-iseɣ. Wa ad iruḥ ad ixeddem rrefɛat akka-yi, ɛiyadan billah, zdaxel uqemmuc-is. D ayen ara t-ipusin, yeɛni ad yettuɣal ad yettcummu. Un premier essai, deuxième essai, troisième essai, c'est bon, atan deg les conduites addictives. Peut-être il sera, yeɛni, deg la voie, yeɛni, d'abus. Anda ad yili vraiment c'est un toxicomane, yeɛni, il refuse, yeɛni, se redresser, yeɛni, la bonne voie. Mais d acu, avec l'éducation thérapeutique, avec des soins, yeɛni, pluridisciplinaires, yeɛni, zemren ad t-id-rren l'ensemble des spécialistes à la bonne voie. Vous contactez على كل حال les centres, les associations, voilà, portant sur la désintoxication, wid yettɛawanen, yeɛni, الإدمان. Ad iniɣ daɣen, donc, ur ten-nettaǧǧa ara ad ten-ceyɛen. والله العلي العظيم، والله العلي العظيم، والله العلي العظيم ثلاث مرات. Wellah ar llan arrac d imecṭaḥ, ad itegger yiwen ccemma di berra, ad iḥat dima ad tt-id-iger ar uqemmuc-is, bac ad teẓrem belli txuṣ tezdeg, yeɛni, di wallaɣ n umdan. Yeɛni, ur ḥfiḍen ara tezdeg n ṣṣeḥ, ur ɛlimen ara d acu lmeɛna-is les microbes, yeɛni, tnmunumen, yeɛni, awalen n diri, leɛben deg imukan n diri, uɣalen jmuɛ lbuntat n ddexxan, yeɛni, ccemmat n leɛbad imi ad tt-id-itegger, yeɛni, seg uqemmuc-is, ur ḥat iger netta ar uqemmuc-is yakan. Wellah, d ayen i nwala, yeɛni, s wallen-nneɣ yakan. U ɛelmeɣ belli c'est toute une expérience vécue par plusieurs, yeɛni, personnes, soit, yeɛni, ẓran s wallen-nsen, akken ẓriɣ nekk yakan s wallen-iw, yeɛni, di warrac n medden. Wellah, c'est tellement frustrant. Wellah, c'est consternant. Ilaq, yeɛni, ilaq ad ɣ-ttawɛiya, yeɛni, lmukathafa deg lbaba-yina. Ncallah ad iḥrez Rebbi, yeɛni, arrac-agi imecṭaḥ. Ɛla xaṭer arrac-agi imecṭaḥ, c'est le fruit, c'est le grain. D nutni, yeɛni, le pilier de la société. D nutni, yeɛni, ara d-ifken azal i lmujtamaɛ-nneɣ, ad neffeɣ, yeɛni, من باب الظلمات إلى, yeɛni, نور رب العالمين. Ad netṭewwer, ncallah, wa d-nban, yeɛni, ncallah, gar tmura nniḍen. Lɛilm d lɛali, tesseɣrem-iten, yeɛni, le maximum d'informations scientifiques. Bon, tura asmi ad k-d-iniɣ, bien sûr, l'ensemble des informations scientifiques, bien sûr, c'est avec tout un programme. Il faut pas qu'il soit une personne errée. Ad yeffeɣ ɣer berra, llan kra n warrac ḍaɛen, wellah ɣir ḍaɛen, ad yeffeɣ ɣer berra, isteqsay f tewwurt n uxxam-nsen ayweq. Yeffud. Donc, la soif, lɛaṭac. Tesɛim daɣen, une fois, par exemple, qu'il a faim, la faim, lǧuɛ, donc, yelluẓ. Donc, yettekcam ɣir f tuččit, i wakken, yeɛni, ad yečč tagella, lmakla. Wala f nuddam. leɛca i wakken ad iḍes, ur yezmir ad iḍes, yeɛni di berra, donc ad ilɛeb, ad ilɛeb bac ad ikcem axxam. Ça, c'est une personne errée, sans programme, il n'est pas du tout orienté. Le parrainage, c'est que ad yesɛu un programme, cwiya ad s-txedmem akka ddurus n lmewɛiḍa, cwiya un jeu, ad ilɛeb akka, par exemple, jeu d'intelligence, jeu de réflexion, jeu de calcul, ad lɛeben akka, yeɛni, par exemple, une activité physique, ça c'est bien, hein, une activité physique. Ad yessexdem les bras-ines, ad yessexdem les pieds pour la circulation sanguine, circulation cardiovasculaire, circulation respiratoire, yeɛni الجهاز التنفسي والجهاز القلبي، والأعضاء ad ilin, yeɛni العقل السليم في الجسم السليم. Lǧism-ines ad ixeddem akka cwiya, cwiya de la promenade, cwiya de la télévision, cwiya ɛla kulli ḥal, cwiya daɣen, par exemple, de la lecture, ad iqra cwiya n Lqur'an. Walqur'an, ɛla balkum, d nnur n Rebbi lɛalamin, d awal n Rebbi lɛalamin, d wayi d le programme n la vie, mačči kan ad iffeɣ ɣer berra, wa d-ikcem, لا حبذا لمن تنادي. Donc, voilà, ad yuɣal ad ittɛeyyiḍ, kan ad tettmeslayt-d autrement. Netta iɛuj di ṛṛay, kečč ad s-tefkeḍ ṛṛay, iwacu yuɣ tanamit, une mauvaise habitude. عادة سيئة, yuɣ tanamit, itteffeɣ ɣer berra, pendant 5 ans, itteffeɣ kan ɣer berra, jamais yiwen isteqsay fell-as. Mbeɛd, par la suite, un papa wala la maman, ad s-tini, voilà, ddem lkayi-inek, tusa-yas-d c'est bizarre par rapport à la mauvaise habitude, yeɛni, qu'il a pris au fil des années. Lḥayat temmug s wacu? S ttaɛlim. Imi, yeɛni, ad yeffeɣ, yella yiwen umjahed, yeɛni, mechur, yeɛni, di ssira, di, yeɛni, ttarix lmuslimin. Amek i d-yeḥfeḍ, yeɛni, amek, yeɛni, yerbeḥ lintiṣarat-ines, amek, yeɛni, yenǧeḥ di lḥayat-ines, yeɛni, yuɣal mujahid kabir, yeɛni, deg ttarix n lislam, s wacu? Yeẓra la fourmi, bac ad teẓrem belli ṭṭabiɛa tesseḥfaḍ, Rebbi ad k-isseqray. Deg lḥikma n lwujud, labud Rebbi izreɛ-ik la science, la zoologie, les études de climat, et cetera. Lɛulum i yellan anda di ddunit. تأمل، يمكن يستخدم allaɣ-ines, لقوم يعقلون، لقوم يتفكرون، فاعتبروا يا أولي الأبصار، فاعتبروا يا أولي الألباب. Rebbi dima yehder-ak ad tessexdem allaɣ-inek, lɛeql-inek. كن إنسان مفكر بعقلك. Amdan-nni tura i ken-d-nniɣ, donc, yeẓẓar abeɛɛuc, aweṭṭuf, la fourmi, nnamla, tettali akka yiwet n tsawent akka-yi, tettawi-d yid-s aɛeqqa n yirden, le grain. Donc, tessalay-it-id akka, yeɛni, deg la montagne-nni, itteɣlay-as. À chaque fois, tɛawed ad tuɣal, ad t-id-tabed, wa tetteqqal. Netta yella yexṣer di ṭṭraḍat. Donc, deg les guerres akka-yina, iban iseḥfeḍ-as ubeɛɛuc, بفضل الله عز وجل، المقاومة والعزيمة والإصرار والشجاعة، yeɛni, مبدأ الثبات di lwujud. Iḥfeḍ, yeɛni, di la nature. Donc, kenwi daɣen asmi ara arrac-nwen daɣen ad ffɣen ɣer berra, ilaq ad tɛelmem d acu i ḥefḍen, ahem i ḥefḍen, d acu i sen-d-ihedder lɛebd-nni, wala arrac-nni ur ḥemmlen ileɛban, akkit. La société n tura, nniɣ-awen, on est, yeɛni aql-aɣ deg lɣazw ttaqafi, l'invasion culturelle. Donc, il faut faire attention deg lbab-ayi, c'est très dangereux. Wallah, nettmenni, yeɛni, leṣlaḥ i warrac n medden, lfamilya takit, i wakken, yeɛni, ad tennerni la société-nneɣ, lmujtamaɛ-nneɣ. Ma tesɛim daɣen des questions, des suggestions, aql-aɣ là, on est là, donc on va vous en répondre, hein, donc ad ken-d-nǧaweb, ncallah. Ma tesɛim daɣen des thématiques, lmawaḍiɛ, tebɣim daɣen ad nexdem-iten daɣen, ncallah, y aura aucun problème. Ad iniɣ tanemmirt s waṭas, yeɛni, i les messages i tettceyyiɛem-d. Ad iniɣ, bon, wid i d-iheddren, cukran, barakallahu fik, ad ken-d-iniɣ bla lemzeyya, nexdem lwaǧeb-nneɣ i Rebbi subḥanahu, i wakken, yeɛni, كن جميلا ترى الوجود جميلا, yeɛni, nxeddem leḥwayeǧ lɛali bac ad naf leḥwayeǧ lɛali di ddunit. Je peux pas porter le risque ad tedduɣ azekka di berra, yiwen d amakar, ad iẓdem ar ɣur-i, wayeḍ-nni ad d-ikcem axxam leɛca ad igaber, et cetera. Donc, nettmenni, yeɛni, ad nẓer lɛebad lɛali. Donc, j'aurai des petits-fils, donc, ad ten-sseɣren lɛebad di berra, ad ilin, yeɛni, wenɛen di tektiwin-nsen, ul-nsen, yeɛni, d amellal, tiktiwin-nsen ur llant ara berrik, ad ilint d timellalin, ad ilint, yeɛni, wenɛent s tmussni, la science, ddin n Rebbi subḥanahu. C'est ça, من زرع حصد، ومن سار على الدرب وصل. Donc, ad ken-d-iniɣ tanemmirt-nwen akkit ma tellam. Neǧǧa-ken di leɛnaya n Rebbi subḥanahu. Ncallah ad tilim tesfaydem-d, yeɛni, seg tama-nneɣ, ncallah. دمتم في رعاية الله وحفظه، وبارك الله فيكم أجمعين.